bracket na 200 to 220. Ngayon ni Apo Hog Racers, pimpiman, agpatingga di pagpakanan. Kapilitan ni itid na, di presyo kayat di bayar do. Yung Apo buyer, kasi mo ti kayat na nga aramid nga, kan kanayon, kapatang damot ti limod di dijay, taptahuso nga masusurot kayay. Kat, ti problema pa may sa do, handa ba nga bumaba, iti perli kilo ti pork, 330 mo. Kagatangan na 190 to 200. Anyaman tayo, sasabatan tayo kuman, tapos makipatay, matimay may sa objective to help our hog racer as well as our traders ulo dagitoy partido tayo. Parang the next 1 or 2 weeks, ma-action tayo dagos dito yung concern. Dagitoy tinidatag, dito sa magmono livestock coordinator, ken Municipal Agriculturist, bayat ti Taripnong, iti Provincial Veterinary Office. Pakasek ng presyo ti live weight ti baboy, ti may sa kaniti issue, gapoy ti may pagarup, ang nababa presyo, ken saan na masursuro the floor price. Malaksi di bangged, ora iti Dolores, may pagarubasan masursuro tinaputar ang ordinansa. Ati magmag na sir ngayon nag iti gobyerno municipal ti Dolores, kat from 60 to 69, ti live weight na yababoy is 200. Tapos DJ from 70 to 79 is 210. DJ 80 and above is 220. Ngayon, dat sanggas at darigi jay hog racers tayo nga agpulpulong ka nagtawtawag kanyak. No apay nga hanggang masursurot di jay nga presyo. Nairekomendar ti panakapatao ti unified na presyo ti live weight ti baboy iti entero probinsya. O manamang may iti nakatendar iti lungalong, ken maadal pa inumano ti may rekomendar a presyo. Kat mangagmimet, di dawat da nga napinpintas sa paiso nga pag may saan kuma. Ta no kasla ko may sitwasyon ti banggit nga 220 ti naka floor price iti live weight kat ti karuba nga munisipyo kat palubusan damat ti 210 dagito yung do mga partidor dumayo damat. So hanga makalako dagiti racers tayo ti banggit. So daw-dawatan da numabalbalin nga pag may saan tayo kat dagito yung rekomendasyon or kuwati munisipyo, paadalan mi ta may pasa mi the governor's office for action no nyan to ti mapagsasaritaan. So for the meantime, open na idatag no manol price. When sir, ano niya ti ongoing prices under the giti agreed upon ti kada munisipyo nga price board, isupay lang ti may pakpakat ti kada munisipyo. Idiagdama, 200 hanggang 220 pesos tinirwara presyo ti kada kilo ti live weight ti baboy kaditi nagduduma nga ili. Maadal pa di posible ang panakapataw ti regulasyon ti unified na panagtransport ti dingwen ng runa ti baboy kaditi nagduduma nga ili ti probinsya. Tatanga naka-breakthrough tayo yan ti upgrading ti ASF. Makikita tayo awang ti cases nga rumrumwar isumot ti may sakitan mita no haan nga graira man ti sakitan. So, di pa iti may isang kita no kasano ti pamayan tayo nga unified shipping or transport ti livestock regulations na. Naipalagi pa total ban ti panagisirek ti baboy ti probinsya oray di frozen meat. Naked daw ti stricto ang panakabantay di entry points ti probinsya. Manamnama may pasa ti rekomendasyon na di opisina ti gobernador iti umay lawas para iti anay nga aksyon. Kabayatan na napagsasaritaan pa iti Taripnong pakaseknan ti ASF. Andrew Robis, kanda dumapay ang pakaseknan. Archie Lorenzo, Balitang, Solidorta.